Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong puak ing ei le maw. I Kawlgam pen buai dan, i kibat loh dan. Hia video lianzaw a i et pen galtai ziahziah, zanggam sunga om Zomite galtai ziahziah. A neuzaw a pang khat a omte pen kitelna a dinga buai mahmah ta uh cih dan khat hi na. Tuate en suk khawm ni maw. Awle, hihte pen tunai a galtaite uh hi ei maw. A zaw deuh in a kithei a, Sawbua lamte tai cih pen kithei mata, tua bel i telsa hi na. Hihte pen bang khuate hi ding hiam cih kiken lian kei in a, a video mu i ciang a la hi hang in a. Bangbang ahi zongin ah Kawlgam pen i buai dan kibang lo. Pawlkhat mekhia ding a kitel ding a buai mahmah in ah, pawlkhatte leuleu ciang a galtai a buai mahmah leuleu maw. Bangbang ahi zongin ah i sawm, i vaihawm, i ngimna ci ni maw, a kibat kei le bel i buaina bel kibang lo thei ngai ve. Lettamate in ah na a sepsep a buaina uh leh sangsiate buaina zong kibang khol lo. Siavuante buaina zong kibang khol lo. Tua ciang a engineering te ahi zongin ah, lanbute ahi zongin ah, tuate buaina leh pastor te buaina zong pen kibang kim tuan lo ding maw. I buaina ciatciat tek a kibuai hi mai lel in ah, tua dan mah bang a tu in zong mipi lamte ahih leh amau nuntakna ding zong in ah tai photphot hi. Bang hang a nuntakna ding zong hi a tai hiam ci in a gen hiam cih leh, hih amau i omna ah SAC galkapte lut leh kaplum gai ding a that gai ding dan a kikuan zong hi tak pian mah tawh. In a hiang in a den a new ka etna, new FB khawng a ka etna bang om hiam cih leh, Letpanchawng khawng a galkapte tung khin in a, Letpanchawng zong a mipi omna sakhan zong kihal ci in a, i galkapte in a mipi om sunsunte kiangah, ko pen no kap ding pai hi lo hi uh. Ahi zongin a mipi thautawite in a ko hong kap le pen ka kap kik lo uh phamawh hi ci in a, i Mizo pau ahi zongin a, tua ciang Falam pau le Khalkha pau le Lai tawh maw, FB ah mu ing. In a, a kamkiu zong hi thei. In zong tua ciang a, a takpi zong hi thei. Galkap khempeuh gilo gai hi lo in a kawmah tatsia deuh bel om hamtang ding cih hawl thei ngap lo gai cia sawn. Huai hi maw. Kedek tak veng vei bang. In a galtai ziahziah ci ni. Tua kawmkal ah hih dan a Pi Khai Phiu a ci om in a, Chiang Khai Yi a ci om in a, tuate in a, tu in a kitelna tuang tung ding kum tawp ah, December kha 28 ni a vote khiat dingte pawl ah, tu in a, tia hawi in a, amau bel gam buai lam zong a thei lo. Galkapten ana theng uh ahih ciang a, ana teng uh ahih ciang a, tua khat bel i gam a mah ve a cih ciang pian hi mai ve amau theih maw. Ahi hangin a, amau kiang taktak a pen bangmah taktak buai luat lawmlawmna om pha lo cih ding suak ai ve amau hih dan a tia haw thei lai maw. Tua ciangin a, hih KT channel pen thuman gen i cih mah bangin a, pawlkhatte thu lang gen ahi zongin a, ka zak hiau om in a, tuate na bang gen hiam cih leh, sia aw, tu laitak pen galkapte omna pen lungmuan huai zaw hi. Gentehna in khamtung gam a om sangin a, Tahan ah omsuk vet leng, pemsuk vet leu cin, ahi zong, pemsuk vet leu cin, ci ahi zong, i lungmuan huai zaw hi. Bang hang hiam cih leh, Tahan sangin a Zangkong bang lungmuan huai sem, Naypyidaw khawng lungmuan huai sem hi, ci ve. In tu tadih bel ahih leh zong hihna ciang bel om le kilawm a gen dan zui in maw. Amau a uk khitna sa tengah sang kihong, a uk zawhna tengah sang kihong kumpi, pongmana ran ci ni. Nidang a buai vet loh dan bel ahi thei lo limlim ci ni. Buai limlim i ciang a maw. Ahi hangin a, i amau i uk lohna, Chiang Khai Yi te, i kei SAC te i uk lohna maw. Tuate i uk lohna mun le mual ah pen a ut hunhun ciangin a bom kia, zingsang nai 3 a kia, zingsang nai 2 a kia, A sun tangpi mah zong kia thei. Sang zong pongman a kikah ngam lo. Sang kah laitak zong bom khia thei. Lau kawma om hi den maw. Lau pipi om den inah. Tua tak cianga hih SAC te inah amau i ukna maw, amau i thuneihna sungah a om khuapite, khuaneute pen lungmuanhuai zaw hi. Bang hang hiam cihleh mipi lamte va lut zo lo ci diam aw, va lut nai lo ci diam aw. Hinah tua ciang mipi lamte va lut mah le zong tua a mipi pen amau patausak lo, a inn uh halsak tuan lo ahih cianga, tua ahih cianga pen SAC tua galkap, Kawlgam galkap lamte i ukna khuate ah vaisenpi zaw hi. Na lungmuanhuai zaw hi, vaikip zaw hi. Tua lote i ukna pen bang hun ciang taih inn lianpi i lam zongin hong kapkham ziau thei, bang hun bang hun a kibuai thei hi, ci-in ah hong gen om hi. In bangbang ahi zongin ah tua zong man na ciang om ding a, man khin lo mai thei ding hi maw. In bangbang ahi zongin ah tua kiteelna pen Tedim bang a zong pen party li bangin ah, tua PPP te, tua ciangin ah New Chin Party te, tua ciangin ah Pi Khai Phiu te, tua ciangin ah ZNC, ZNP maw, tuate in ah kuang lui ding ci ei.